بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, цо чияс зина абунани, гьеб зина гьабизе хӀалалаб бугин абун ракӀал тӀад бергьинги бергьун, гьелъул щиб хӀукму букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана хӀадал кьабиялъул тӀоцебесеб хӀад зина гьабиялъул хӀад бугин абун, гьеб зина гьабиги кӀудиял мунагьазул бищун кӀудияб бугин абун, чи чӀваялдаса хадусеб эргаялда, загӀипаб рагӀиялда рекъон чи чӀвалдасаги гьеб мунагьалъул рахъалъан зина гьаби цебе гьабураб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана 100 цӀал кьабулин абун эркенав, балугъалде вахарав гӀакъилав чияс зина абунани тӀадаб букӀиналъул рахъалъан имамас яги гьесул наибас. Гьединго нехеца цӀалана хӀад кьабуларин абун, мачӀабазда гьоркьоб гьабунанани, яги лесбиянская любовь гьабунани руччабаца, яги жиндир квералдалъун мани бачӀин тӀалаб гьабунанани, яги чӀужу гурев чиясул квералдалъун мани бачӀин тӀалаб гьабунанани, гьеб мехалъ хӀад кьабуларин абун, гьелъул гӀаксалда тагӀзир гьабулин абун. Гьединго нехеца цӀалана хӀайваналъул фаржалде жанибе доб жо лъугьинабунани чияс, гьединго хварав чиясул фаржалде жанибе, гьеб мехалъ гьесда хӀад кьабуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана гъов жинца зина абурав эркенав чи, балугъалде вахарав гӀакъилав, лъагӀелалъ шагьаралдаса рикӀкӀад авулин абун как-къокъ абизе бегьулеб манзилалъ яги жеги цӀикӀкӀун манзилалъ тӀатӀала. Гъов жимагӀ абулев чи жо ватанани, гъосда гъов 100 тӀил кьабулин абун, яги жимагӀ абурай зина абурав чи, яги зина абурай чӀужу эркенай, яги эркенав, гьединго бикрияв, гьединго яс гӀадан, гьев бикрияв, гьединго яс гӀадан жал ругин абун, жинца жимагӀ абичӀев, гьединго жинда жимагӀ абичӀев, магьари бегьулеб куцалдагихьун, гьединав чи вугонани яги гьединай чӀужу йигонани жинца зина гьабун, гьезда 100 цӀал кьабулин абун, лъагӀелалъ тӀатӀала шагьаралдаса рикӀкӀадалги гьарулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: لا إن زنى مع ظن حل بأن ادعاه وقد قرب عهده بالإسلام أو بعد عن أهله. Гьев чиясда хӀад кьабуларила, жинца зина гьабурав жинда ракӀалде ккейгун цадахъ, ракӀал тӀад бергьингун цадахъ, гьеб зина абизе хӀалалаб бугин абун. Ай гъос дагӀба балеб буго, гьеб зина абизе хӀалал бугин абун, гьесул ислам босиги гӀагарда батананани, гьев чиясда хӀад кьабуларила, яги гьеб лъалеб агьлуялдаса гьев рикӀкӀада вугонанани, أو مع تحليل عالم يعتد بخلافه لشبهة إباحته, яги цо гӀалимчияс гъоб жимагӀ абизе хӀалалаблъун гьабигун цадахъ, гъос гъодинан зина абунани, асул мазгьабалда хӀарамаб буго, бегьуларо. Цогидаб мазгьабалда хӀалалаблъун рикӀкӀунеб буго, мисалалдалъун нехеда гьеб бичӀчӀила, иншаллагь, Аллагьас хъван батанани. Амма гъов гӀалимчиясул хилаф, разногласие жиб рикӀкӀунеб бугонани гӀалимзабаца, щегорехи, гъодинаб куцалда гъов гӀалимчияс гъоб хӀалал абулеб бугонани, гьелъулъ жоба гъобай букӀиналъе гӀоло гъосда хӀад кьабуларила. وإن لم يقلده الفاعل كنكاح بلا ولي كمذهب أبي حنيفة أو بلا شهود كمذهب مالك. Жинца гьеб жимагӀ абизе хӀалалаб бугин абулев имамасда жив нахъвихьинчӀонанигицин, гъодинав имам вуго, гӀалимчи вуго, жинца гъодинан жимагӀ абизе хӀалалаблъун гьабулев, амма асул мазгьабалда гъоб хӀарамаблъун буго. Гьединан зина абунанани, гьев чиясда хӀад кьабуларила. Мисалалъе босун, валиги гьечӀогун, ай, ячунейги чӀужуялъул валиги гьечӀогун, магьариги лъун ячана гъой. Гьеб мехалъ жимагӀ гьабунани, нехер мазгьабалда валиги гьечӀогун ячанани, гъоб никахӀ бегьуларевлъидал гъос жимагӀ гьабун, гьединан валиги гьечӀогун чӀужуги ячун. Нехер мазгьабалда зина гӀадинаб жо кколевлъидал, гьеб мехалъ гъосда хӀад кьоболарила. Абу ХӀанифал мазгьабалда рехьонил, Абу ХӀанифаца валиги гьечӀогун чӀужу ячин бегьизабулел, яги гъос чӀужу ячуней йиго, вали вуго гъолъул, амма нугӀзал гьечӀо. КӀиго нугӀ къваригӀуневлъидал, нугӀзалги гьечӀогун чӀужу ячан. Имам Маликил мазгьабалда рехьонил, имам Маликица гьединан бегьизабулеб къагӀида бугилаха. Гьединан цо гӀалимчияс, жиндир хилаф, разногласия рикӀкӀунев гӀалимчияс хӀалалабулеб букӀингун цадахъ, гьединаб куцалда зина гьабунани, гьев чиясда хӀад кьабуларила. بخلاف الخالي عنهما وإن نقل عن داود. Амма гъов кӀиялдасаго никахӀ, чӀужу ячин гӀицӀаб бугонани, я нугӀзал гьечӀо, я вали гьечӀо, цонигал гьечӀо, гьеб мехалъ гьев чиясда хӀад кьабулила жинца зина гьабиялдалъун. Гьединан Давуд абун жиндир мазгьаб букӀарав чи ккола гӀалимчи, гьесул мазгьаб биххарав хадусан, гьесдасан жиб бицананигицин гьединан бегьулин абун, ай, нугӀзалги валиги гьечӀого магьари лъунани бегьулин абун гьеб бицананигицин, гьагъав чияс гьединан нугӀзалги гьечӀогун, валиги гьечӀогун магьариги лъун ячарай чӀужуялда жимагӀ абунани, зина абунани, гьев чиясда хӀад кьабулел. وكنكاح متعة نظرا لخلاف ابن عباس ولو من معتقد تحريمه. Гьединго заман цӀан магьариги лъун ячана чӀужу, хъагӀалалъ абун яги цо моцӀалъ абун магьари лъолаго, гьединан заман цӀан ячанани, гьебги хӀарамаб бугевлъидал, ячана гъос, гъодинан жимагӀ абуна. Гьев чиясдаги хӀад кьабуларила, щегорехи нилъ балагьун, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул имгӀал ГӀаббасил вас ГӀабдулла абулев, жодода кӀияздаго Аллагь разилъаяв асхӀабасул хилаф, разногласиялда балагьун. Ай гъос бегьизабун букӀанила гъоб, ай заман цӀан магьари лъей. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъосдасан бицараб жо бегьулин абураб, гьев гьелдаса вуссанил, ай аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул имгӀал ГӀаббасил вас ГӀабдулла, жинца абураб гъоб заман цӀан чӀужу ячин бегьулин абураб рагӀиялдаса гъов вуссанил. Эхиялъ гьединан разногласия букӀиналъе гӀоло гьелде балагьун, заман цӀан чӀужуги ячун цо чияс жимагӀ гьабунанани, гьесдаги хӀад кьабуларила. Гьагъаб хӀарамаб бугин абун ракӀчӀей гьабулев чияс гъодинан жимагӀ гьабунани, гьагъасда хӀад кьабуларила. Ай, валиги гьечӀонгун чӀужу ячана, хӀарамаб бугин абун игӀтикъад буго гъосул, ракӀчӀей буго. Гьединан ячинги ячун жимагӀ гьабунаниги гъосда хӀад кьабуларила, яги нугӀзалги гьечӀогун вали вуго. Гьеб мехалъги хӀад кьабуларо, яги заман цӀан магьарги лъун ячана чӀужу. Гьеб мехалъги гьеб хӀарамаб бугин абун ракӀчӀей гъосул бугонанигицин, гъосда хӀад кьабуларила. نعم، إن حكم حاكم بإبطال النكاح المختلف فيه حد لارتفاع الشبهة حينئذ، قاله الماوردي. Уйила, битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Цо чияс чӀужу ячана, жиндихъ бегьулищ, гӀалимзабазул бегьуларебищ абун гъодинан чӀужу ячиналъулъ разногласие бугеб. Гьанже хӀакимас хӀукму абуна гьагъав чиясул гьагъадинан ячарай чӀужу ригьин батӀулаб бугин абун хӀукму абизги абун, хадусан гьагъав чияс жимагӀ абунани, зина абунанани, гьеб мехалъ гьев чиясда хӀад кьабулела, ще, гъодинан хӀакимас хӀукму абиялдалъун гьав чиясул никахӀ батӀулаб бугин абун, гъосда хьазеги хьан хадусан гьав чияс жимагӀ абунани, зина абунани, гьеб мехалъ уже шубгьалъи, жуба гъобай ккей, гӀалимзабазул тӀаса борхулел. Эхиялъ гъосда хӀад кьабулел, гьединан абунила Маъварди абулев гӀалимчияс. ويحد في مستأجرة للزنا بها إذ لا شبهة لعدم الاعتداد بالعقد الباطل بوجه. ХӀад кьабулила гьев чиясда арендахъе ккурав жинца цо чӀужугӀадан зина абизаб. Годин ккозе ккун зина абурав чиясда хӀад кьабулила, щегорехи гӀалимзабазул жоба гъобай ккей гьечӀеб букӀиналъе гӀоло, щегорехи гъодинан гьабураб арендахъе ккой батӀулаб букӀиналъе гӀоло, батӀулаб гӀакъд бухьенаби бугел арендахъе ккой бугело. Кинаб букӀаниго нухалдалъун гьеб батӀулаб бугела гьагъадинан арендахъе ккой, ай зина абизе абун чӀужугӀадан ккой арендахъе. وقول أبي حنيفة إنه شبهة ينافيه الإجماع على عدم ثبوت النسب بذلك. Абу ХӀанифаца абулеб буго, гьанже цо загӀипаб рагӀи батилаха досул. Гьагъадинан арендахъе ккунанани зина бизе абун чӀужугӀадан, гъодинан зина абунанани, гьеб бугила шубгьахъе жиндихъ бугеб жо, жоба-гъобай жиндихъ бугеб жо, хӀад къабуларин абураб жо. Гьеб Абу ХӀанифал рагӀи хвезабулила киналниги гӀалимзаби тӀадрекъараб жоялъ. Киналниги гӀалимзаби тӀадрекъон бугила, гьагъадинан арендахъе ккунанани чӀужугӀадан зина абизе абун, химер ккананани, гьагъаб химер гьагъав зина абурав чиясде гӀунтӀизабуларин абун, гъолдалъун насаб чӀоларин абун гъодинан арендахъе ккоялдалъун. Шубгьалъун, ай жоба-гъобайлъун гъоб букӀарабанани, гъолдалъун насаб чӀелаанила букӀараб. Гьедин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьелъие Абу ХӀанифал рагӀи киналниги гӀалимзаби тӀадрекъарал рукӀиналъ хвезабулила. ومن ثم ضعف مدركه ولم يراع خلافه. Гьелъие гӀолойила, ай ал-Имаму Абу ХӀанифал рагӀи киналниги гӀалимзаби тӀадрекъараб букӀиналъ хвезабулеб букӀиналъ гӀолойила, гьагъалдасан босараб хӀукмуялда нахъа рагӀи гьеб загӀипаблъун букӀунила. Гьелъие гӀоло арендахъе зина абизе абун цо чӀужугӀадан ккозе ккун зина абунанани, гьев чиясда хӀад къабулила. Гьединго гъоб Абу ХӀанифасдасан бачӀараб разногласие, гьагъадинан зина аби гьеб жиндихъ жоба-гъобай бугеб жо бугин абураб гьеб цӀунуларила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца зинаялъе нухал ратиялдаса цӀуне гьабизе, Аллагьас нехь гьелдаса рикӀкӀадги гьареги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.